Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag speel ik weer LS 17 op de Südhemmern. Ja, so langsam geiht hier de Dag to Enne. De Hölpers sünd ok fast fertig. Feld 12 is fertig. Dor heff ik Wuddels opsett. Un de sülvige Hölper is nu bi Feld 35 un deit dor Zippels planten. Un disse Hölper hier, de geiht jetzt noch in de Waschke, eenmal duschen. Un denn is Fieravend. För denn eerstmal. För mi noch nich. Och Gott. Ik bün noch immer noch an Stroh affohren op Feld 30. Man kummt ja to nix hier, wenn man de Jungs hier immer ünner to langen mutt. Nee, noch nich, aver wull ik seggen. Jo. Dat weer ok en goden Dag. Wi hebbt vandage, also an dissen Ingame-Dag, hebbt wi een, twee, dree, veer, fief, söss, söven, acht, negen. Mit mien dree Släge Gröönland heff ik, wacht mal, wat heff ik jetzt seggt? Een, twee, dree, veer, fief, söss, söven, acht, negen Feller maakt. Bloots mit de Helper. Ik weet gor nich, wann de anfangen sünd. Denn kann man sük ja utmalen, wat ik för alle Feller bruuk, wenn ik de dörarbeiden wüll. Denn müss ik ungefähr, wenn ik mal, 50, nee, 6 Daag. Ja. Un ik arbeid hier immer bloots totiet mit twee Hölpers, wiel wenn ik en darden Hölper harr, denn würr ik sülvst gor nich mehr to'n Arbeiden kamen. Denn kunn ik bloots noch den Hoff maken, aver so heff ik mi dat ja mal docht, dat ik den Hoff maak. Un de Hölpers, de sünd op Acker. Wo büst du? Ja, he is dör. So, is weer as nee. Na, seh, dat stütt de immer noch, ne? Aver is nich mehr so leep. Ik kann jetzt gau naladen. Ja, mit disse Schüre hier, dat is ok bold vörbi. Dor heff ik mi ok wat anners överleggt. Obwohl, dat köönt wi foort in dissen Deel woll maken, ne? Kumm ik dor noch tüschen? Hallo? Dor achter mutt ik tegen, oh, dat geiht. Autos Platz. Bloots oppassen, dat ik nich ramm hier. Jo. So, de Trecker kann ok in Nüst. Ik glööv, du musst hier rin, ne? Oh, dor steiht de John Deere. De John Deere steiht doch egentlich op anner, de schöört doch egentlich hier rin. Also, wi holen. De süht ok goot ut as Sau. Oh, kiek di den mal an. He kummt dor nich an. Aver ik heff keen Bock mehr, de to waschen. Ik maak hier noch en beten dat Veeh sauber un denn hest du dat. Ik bün to wiet lopen. Ik bün, aua, aua, ah, vull vör de Trepp. Kumm du hier mal even her. Oh, wacht mal, dor will ik doch mal even wat kieken. Diverset. Nee, heff ik nich in. De heff ik dor nich drin. Von de hier, dor harr ik mi immer mehr von docht, aver. So 'ne Ballentange, de mutt ik ok bold hebben. Düürt nich mehr lange. Hier, dat is en fein Deel. Oh, herrlich. Wenn wi Mais fohren doot för de Fermentierungs-GmbH, de will sik de kopen. Nee, dat Deel heff ik aver noch nich. Also, gaht wi mal torüch hier. Ah, ik bün noch gor nich in. So. Dü, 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 dü. Ja, denn vandaag hebbt se dor wat tegen, de wullen ja immer versaut hier. Sünd dat Swien oder Kaie, ey? Mann, Mann, Mann. Schier. Hier, dor sünd Lütt, Ja, sauber. Nee. De ene Stiege. Wat ok immer dat, krieg ik nich weg. Beten wieder rövergahn, villicht warrt denn beter. Mutt ja en Grund hebben, dat de de nich wegkriggt. So, dat op 0 Graad. Von anner Siet. Mutt doch hentokriegen ween. Worüm krieg ik dat nich weg? Wat is dat för en groten Schiet? Worüm krieg ik de nich weg? Wat is denn los? Worüm krieg ik dat nich weg? Jetzt bün ik los. Gott sei Dank. So, eenmal. Also, laat wi mal even na de Swiene fohren, wa? Oh. Wat 'ne Kleieree hier. Ups. Oh! Ah! Ha. Nee! Opa Charlie, Hilfe. Ah. Ja, dat warrt ja woll. Nu segg mi mal een, wo ik hier weer utkaam. So. Villicht gifft ja irgendwo en Plätzken, wo ik hier weer utkaam. De Dings is ok fertig mit Wark. Hier wasst sogor Gras ünner Water. Irgendwo en Stee, wo man weer utkummt. Moin. Of de mi woll op sien Radar hett? Ik glööv et nich, man kann dor weer ut. Man kann dor weer ut. Wenn man dor entfallt. Irgendwo hier. Haha! Jo. Ach, nu bün ik bi'n Haven. Aha. Ja, dat kannst woll sehn, ne? Harr ik ja nu nich docht. Ja. De Trecker mutt ok eerst mal kamen. Ja. Oh, hier bün ik verkehrt. Ach nee, is ok egal. Ja, Dings. 35 is ok fertig. Ik will dat Wark hier noch weer in de Smiede kippen. Oh, ik bün ok noch nich ganz fertig. Aver nu. Oppassen, dat ik dor nich weer infohr. So. Schape, denn hebbt wi 't. Woveel Keih un Schaap hebbt wi överhaupt? Is dor vandaag wat bikamen? Ik bün ja immer noch nich bi 100, wo ik egentlich hen wull. Ach, ik bün Vullpfosten. 49. Ja. Dat warrt wat. Keih hebbt wi ja, dor hebbt wi jetzt de Hälfte. Swiene un Schape mööt wi noch en beten torügg. Ach, dat wull ik ja nich. Dat schall ja so blieven, wie 't is. So. Dat weer dat. Fertig, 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 fertig. Un ik maak nu ok Fieravend. Un över Nacht, denn will ik mal sehn, dat ik hier miene Schüren boven krieg. Denn mutt ik mal sehn, wo ik dat maak. Un stopp, holt. Tock. So. De noch in mien Huus holen un denn is dat goot ween. Rutsmieten. Löschen. Un fertig. Noch even dör de Waschhalle un denn ja. Ach, bün ik vörbi. Egal, nehmt wi de nächste. De Padd is ok en beten beter. So, hier geiht rüm. Du. Ja. So. Wie geseggt, in'n nächsten Deel, wenn ji weer kaamt, denn befürcht ik mal, dat ji hier Bäh. Ik will mi nu ok mal mitwaschen. So. Ik kumm beten na achtern hen, dor stah ik free, so. Oh, oh. Oh, oh. Bün ik en Gulli fallen. Nein, nein. Aua. Ah. Ah, ik krieg noch 'ne Lage. En beten rangahn, beten schubbern hier. Ah. Ja, ah, herrlich. So, jetzt noch föhnen un denn hebbt wi 't. Wat kickst du dor achtern denn so? So, jetzt kummt de Föhn. Dreihen, dormit dat ok mitlopen hier. So. Nich, dat miene Frisur dorbi kaputt geiht. So. Ja, un wenn ji denn weten wüllt, wo 't wiedergeiht, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. So, leve Lüüd, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.